Tiprasani main city ingka Khumulung phia Tiprasani city eba town sanjani damdok hingkeno bebak siring sorok edisi chongmari lukurok no tubumani habang selai chongmari sikang lukurok no kok rimani tongo Tiprasani main town no jai khije nangkok mani rang butang khibiwoi hamgrai tubunai ni phia one laijak tabuk sinai nungnai rok Khumulung hai town no si sanja jora siring sorok hingklai kamiam chayo amung sinai Rajakhor agulino abuk sing nangya Khumulung no sising nango town chhnamnani hinui pogrmarok biang kemajak dophai aba luko hamgraini bagai no lukurok hapango tubumani phia tabuk dopha hamkrai aba luko hamgraini bagai busuk samung tangjagai tong nasing laijak lukurok Khulumga khabani takhokte bukhuk song jini kokhrang nai tongnai tini jing ekdom jini TTADC headquarter se jini Khumulung jini Tiprasani je mukumu hukumu no ruk sawoi sini imang jing Khumulungo baksa kamiwo tabu botongko jini Khumulung jini town no sok payakhu phia omni bisingono jing tini phai sok paijak tini 18 January tini Tuesday haika krak sal tini ni salo lai thangnai salo chini night curfew borijak haste hapani bukhaktei je hasteo corona akarai tongma bai oba haiklaina chung tini sokpaijak khabne takhukte bukuk chong je oro Khumulung amchani lukurok tai chini TTADC hapangni je charifanga dong tai charifang yaksu tai kwbangma oba hai dalbidal chini borom gonang MDC rok borok tongmani tai o Khumulung amchani bania khlainai tai omen jing tabuk thik omen building ni oglogo basajak buskango basajak khapne ta khokte bukuk chung phias jing tabuk suk jora phaiei oro nuk phaika sini bororok siring sorok phia sarani musungo o thayo tabuk jing nugiman ka je phaimani bisingo khapne ta khokte busung dorok nugiman nai je TTADC hapangni bukhaktei je CCTV camera aboro mung sakrei phia satai klei oro chini Rajakhor aguli chini smart city sanamnani imang nukja khastini mantri okra Biplop Kumar Deb phia chini jotto Tripura hastino no jotto kurung thayo chini model village sanamnani imang nukjak phia batak satai klayo o jorabo jeng thik bajak main building ni biskango o jorabo phia sheri budubui phai tongo phia mungsa oro Tripura sa tongnai rogni sikur de tong krui ono wansukjak sinai nungnai roni tamne hinmaba tinine haijorawo bufro tamongui thangno Tripura saroni thinang ono wansukge minya phia oro kemang salaijak lukurok tamne hinmani borni oba hai lai thangnai salogo boro patimung mani nukjago je oro hai uroni je chini hukumu mukumu ruk sawoi o je murti sbai klangmani ababo nukjago phia saborom jakha CCTV camera thepa jakha abo lukurongni sengmong chini sengmong ya lukurongni sengmong khabne takhokte bukuk chong jeng thangai phunungnai chini borom gonang EM chini borom gonang CM chini sarifang adong okra borni kwata rogo boma hai ngui tong borni protocol je corona ni o jong tong jora haste hapni saklai jak bai borok busuk jorote ngui tong borok busuk jorote maintain khai tong especially phunungnai o Khumulung amchani lukurok corona no tiye busuk jorote borok ready tong haiko borok busuk jorote jogaloi tong je corona bai jeng fight khai manai nei obo haikinai no jeng khabani takhokte bukuk song chini tini khorang ni team phai sok paijak Khumulung ni chini headquarter chini hukumu mukumu chini laiboma chini o Khumulung kangkai jeng jotona bukha khaksong Khumulung kha chini Tripura sarongni kaisa laiboma phia jeng phunungnai tini srai o Khumulung am chayo town chramnani imang nung mane busuk jortoi kubuyo thangoi tong
or satai klayo TTDC hapangni je borok yak khamani TTDC hapang borok bisi sakana nai tong kha phe bisi san hapangni jorawo borokni jorotei o khumulung amchayo busuk jorotei development ongkha haika Tripura saroni busuk jorotei hamkrai phai tong obono sing phunungnai chungbai baksa tongdi ko khorango hai khulum ga khabne ta khokte bukhuk song chung tabo khaina hai phai sok phai kya nini khomulung am saini chini jot to TTDC ni je hamkrai tu bujak mani chini kokchap nok o kokchap na habanogo chini hamkrai ne bagai tam kok sajagai tong o kokchap nogo Tripura sa kami am chayo lam krui nini tui krui nini nok tong thai krui ni bagai tama hamkrani tubujang na bagai kok sajagai tong jung tabuk thik o jaga phaiba jajak chini kok khorangni team khabne ta khokte bukuk jong jung puilao nai lekha chini TTADC hapangni charifang adong okra tai charifang yakchu nini charifang samung charifang rokni boni quarter haiga boni tongthai nogo oboni yagolo jung tak thik phaisok paijak khabne ta khokte bukuk jong tabuk jung phaisok paijak nini ADC ni je kokchap habanok buskang o council bobon busk bisingono chini hamkraini bagai kok sajago khabani takhukte bukhuk chong jung sawi mano chini ADC hapang phaimani tabuk bai bisisa ongnani nai tongo o bisisao hamkraini bagai tamo kok sajaka tabuk bo sinai nungnai rok nasing laijak jefru song marini bagai kok pirmani jorawo hamkraini bagai kok rumarok nini lukurok no semai tangmani a kok rok tabuk kubui dang jagai tong ba kubui lamani de thangai tong obona nasing laijak thik jung tini sanjani horo phaisok paijak khumulung am chayo jung yang guri nemani yagolo nukha chini khumulung am chayo tabuk busuk jorotei je kok rumarok kuplung ngui tong oro jung nukha nini light hangjak shalo nini light haika street light rok rijak da rijakya phiasung nukha jaga khumulung am chayo lukurok siring sorop khlai sari phangong gaino kebo kurui tabo kwbangma sungmung kasajak sinai nungna nang yago yafarjak jotto takhokte bukhuk chong lukurokni yago yafarjak je obarja busujortei samung tangjak kha tabo bo nukjagoi tongkhu nini kami amsai bisingo nini lama kurui nini malaria bemar manjagoi thui tongmani nini malaria bemar ba kwbangma nini dal bidal omahai sini sago rugrok ba bemarok phaika hangklai lukurok nini bangrao balai agini jorane haikeno tuima tongmani nukjagoi tongo tabuk bo nini garingo nini tongthai nok hajuk besar kichingo ma tongmani nini tuima nangya nini hasuk besarni nini kwa khurui yongla nini bolai obhai ti kleijak abono nungui ma tongmani tabuk jung o kokno o hamkraino lukurongni yago yafaru
lukurok boma haike yasak lukurokni phirok mung tamo abo bwskangni salo srai srai nukjangnai jottoni bising tuino naitongni chungbai baksa sini kokhorango Haina he khulumga khabni takhok te bukhuk song chung tabuk khai faisok paijak oboni yagolo chung tabuk dogmali hati sini je belena sini ko jak sini dogmali hati o faisok paijak sini okologo dogmali hati nogiman khana sarai sarai khabni takhok te bukhuk song tabuk to hasteo nat ka phiur jak phiaba oro nogiman khalu krok belaino kisa khuk sini 100% no bororok belai krui 99% Maneno tipra sarok belai mani unat karpino o khumulung amchani lukurok phia tabuk je singlai thangnai thajingo je chini or chungmani je chini khumulungni je chi haiga bachin TTADC hapangni je chin TTADC ni je kokchap nok o kokchap nok o lukurok obona sungmung je bufuruba tipra sarokni hamkare phaino obona singlai jak khabne ta khokte bukhuk song singayang man khang kai sini bania khlaine rok tei haiga bachini o bania tangjak je sini phalnok o phalnok rogo chung thangai mangpili tisai phurnai tamni hinma ba tabuk o jorabo lukurok bai kok sanani bagai krui lukurok siring sorop kebo krui phiaba oro satai klayo masabo naimthang krui naimthang biang kemajak abo sengmung kasajak naimthang mungsabo keo krui siring sorop khomlong amsayo Naitung di sini baksa sing tebo aing ubusung tangu fununai kapne kakok tebo huksong sing baksa kokorango tongdi norok tini no mang lirok beleno nangkok mani sini khomulong am chayo ai kap sini TTADC am chayo baksa ba sini borok tabuk bo tongkho je khomulong kangkai nugya ko khomulong am chai hingkang kangke beleno khap furjak layo je sing khomulong am chai bubro tangu shogoino khomulong am chai sini imangni kasa taun financial jotoni imang nogjak je khomulong am chai na taun chramnani phiaba lukurongni sengmung tabuk bo bubro sini khomulong amchai taun ungui bebak sujug subida ba sep ni singni yago fan faino obon sengmung sayoidung
khorang ni team khumulung city o thangai berai naimani yanglo nukha sanja jora no siring sorop main building kokchap nok montri tong thainok tai dungmale hatio bebak no siring sorop